Hello friends, lamshogo norokno hain YouTube channel o norokno angkok thaijak sungna muchungo norok kebo saida mambai biju tamo ang bagi saimiya haban tabuk saimangkha biju angkha obo chakmarokni traditional kaisa borok obo bosor ketalo obono palilayo jemon chongoriya motai palima hai bongno bo kisa similar amhaino haban aro motai bri motai no tuine borok biria borok tamukhlai ngangke bosor ketal dinni theke pray saptageser moto borok jani janogo mani khwnai swnamai tongo chajaknai nungjaknai hinke bebakno ang nini nogo thanai nungani nogo phainai amhaike saptageser moto pray choli salchawano nung je shukta nogo thangman ashukta jaga no nono charanai nono kharnai nini bage welcome khayo jotono hanke nin nogo je phainai rokno bono welcome khayo abahai ashke tong thoka anke phainai omha jibono nugya kho tabok no kasi interview na ganai mo interview da thadi hey bahasa sutsane hadi yan bije melao phaine bahima tongkha bukhu tong thok sukha biju tamono busia ko biju mela tamno busia ko biju tam khaisia ko miale sisuka hesi acha tong thok sukha next year phaine da musungno nini experience dam bahima tokha next year acha বাইরে দে ang specially biju manjangna hani phaimani no hanke ang salsa tongkha abon pore ang tini hain nogo kifel tharnai tongo bo hanke ani bestie bye bye अवश्य कहीं ना रख लिया होता aja Pechar tholni Agartala station o sokpaikha tabong sokpaidro line gari bai hingke belai ko kostrong ohne jugno se buking khaina sho ang nogo thana bagai leng suka lama kolok ma phaimani finally nok ni gate nunginai tong thoka nijini nok khoma ba jesa kahamang thang hamyang thang nijini nogo shanti ke tong ma hai bunyaro thinu tong thogo apano peace maya nok mani no juda thank you bye song no rogani channel lo katal hangana please subscribe khai di bell icon no press khai di share like the comment khai di hambai an video tino oro no mathak sinai bye bye